Nuummit Maamoolik tikillugu aqqutaani sumiiffiit aalajangersimasut tikittarlugit ujarassiortut peqatigalugit angalanermit oqaluttuamineq. Aaku angalaqatissat Nuummi piareersartut aqaguani aallassagatta. Uani aallakaatitami ujarassiornerup ilamerngata oqaluttuassartaminera samminialullugu. Nuummit aallaratta avataatiguinnavilluta aqaguani unnukkut Aasiannut tikippugut. Aqaguani aquuteralammik Aasiaat avannannguaniittumut Maniitsuliartugut. Tamassuma kangimut isuani eqqaanilu nunap sannaanik ujarassiortut misissuinertik aallartippaat. Ujarassiortut misissuigaangamik Kaataq Allisitsiullu sakkugisaramikkit. Misissuereeraangamillu ilisimalikkatik qarasaasianut toqqortertarlugit. Ujarassiortut uani angalasut Aasiaat, Qasigiannguit, Qeqertarsuup Uummannallu eqqaasa geologiat misissorniaraat nalunaarusiorlutillu. Kingorna atuakkiarineqartumik inunnut tamanut saqqummiunneqartumik. Nunap sananeqaataa misissorneqartarpoq. Naligaanni soqarnersoq misissueqqaartarput ujaqqanik katersillutik, kortimut allattorlugu suunersut. Taava titartartarpaa, titartarniarsarisarpaa qanoq isikkoqarnersoq. Taava aatsitassani misissuiniaraanganik aatsitassaqarsinnaasunik misissuisarput. Soorlu aatsitassani soqarsinnaasarpoq manngertornisoqaraangat. Imaluunniit sulfideqaraangat. Soorlu kuultiusaat, pyritti, snydegulli, tamakkukujuit. Taava taakku katersorneqartarput analyseertillugit grundstoffinik soqarnersoq misissorlugu. Taavalu geofysikki atorneqarsinnaavoq nunap suunersoq, nunap iluani soqarnersoq misissorlugu. Soorlu seismikki atorneqarsinnaavoq nipi atorlugu. Imaluunniit magnetismi atorneqarsinnaavoq, magneteqarpata takusinnaasaramik. Taava soorlu timmisartunik atorlutik misissuisarput siumut utimut ingerlaqattaarlutik. Maniitsumit kangimut isikkivia. Qaqqarsuatsiaartugaanut niugamik tamassuma sannaa misissuiffigaat. Tamassuma sannaa 2,5 milliardinik pisoqaassuseqarmat misissuiffigaat. Nunat taama nutaanngitsigisut qanga innermik anitsisup issortiterneranut qanittarput. Tamakkulu aatsitassanut pinnersaasiassanullu qanittarput. Manngertornisut maluginiartarpakka. Tamakku aatsitassaqarnerusaramik, ilimanarnerusaramik. Taava soorlu pingaartumik sulfideqarpata taavara pyritti, snydegulli. Tamakku akoqarsinnaasaramik. Taavalu nunngarutit, qaqortut, kvartsit maluginiartarpakka, taakku kuulteqarnissamik ilimanartaramik. Sinaaniitit kuulteqarnerusimappata taava aallutik, imermik aallutik quppakkunut pulasaramik. Taava tassani kvartsi kuultinilluni. Taavalu aamma pyritsit. Naamik, aamma tiapuerpara. Pegmatitsit. Pegmatitsit pinnersaasiaqarnissamik ilimanartaramik tamakku misissualaartarpakka soqarnersut. Aasiaat avannannguaniittumi qeqertameereeratta Akunnaap eqqaaniittut Kitsissunnguit kujaqquteriarlugit Ikamiunut. Ikamiuni nunaqarfimmi ujarassiortut misissuipput, ilaatigut nunaqarfiup qeqqani. Ikamiut Aasiaat Qasigiannguillu akornanniippoq. Mineralit formiddag misissorneqartarput. Mineralit assigiinngitsut imminnut assingusaramik. Soorlu mineralit qernertut qaqortulluunniit arlalinnik peqarpoq assigiinngitsut. Taava misissorneqartarpoq krystalformia soorlu. Qernertunik ima ippa, imaluunniit ima ippa. Taamatut assigiinngitsuugamik. Taavalu qaqortunik misissorneqartarpoq. Soorlu nalinginnaanerpaaq kvartsi formitaqannginnami. Krystalformitaqannginnami soorlu uvilungasumik katattarpoq taamatut isikkililluni. Taava plagioklas manitsumik qupisarpoq. Taava qanilliivillugu isigaanni amerlanertigut silarneq qanoq isarput. Tamakku misissorneqartarput. Ulloq taanna Ikamiuni anorsarippoq, arferillu eqqaaniipput. Akullerni Qasigiannguit Kujataaniittumi maanna aasarsiorfittut najorneqartartumi. Tamaanga Ikamiut ersippoq. Akulliit 1963-imi inuerussimasoq isikkivigissumiippoq. Inuerunneranut patsisaaqataatinneqarpoq, taamani Qasigiannguani suliffissuaqarmat aalisakkeriviusumik. Akullermiullu tassani suliniassagamik Qasigiannguanut nuussimallutik. Akullermiut 1930-mi assingat. Akullernit Qasigiannguit eqqaanut kangerluup kangersornup paavanut granaatinik takuniaasugut. Tamaanngaannissaaq isikkigissorsuuvoq kujammut kimmukanneq Aasiaat Ikamiullu tungaanukanneq. Tamaaniittut sissami granaatit misissorpaat taamaattoqaalummat. Granaatinngooq ukua diamanteqarneranut tikkuussisuusartut. Tamaanga Kangerlulummut. Tamaanga niutikkatta angallaterput Qasigiannguanukarpoq, tassani ikeqqissalluta. Kangerluluup qaarsortaa suugaluarnersunik toqqortaateqarsimammat kaattarput allisitsiusarlutillu misissuipput. Pingaarnerpaavoq geologinut kaataq, kaataq mattuneq. Taava assigiinngitsunik peqarpoq. Soorlu sioqqanut sedimenterinut mikisunik peqarpoq. Anguallaanngitsunik peqarpoq. Taava nalinginnaanerpaap anginerulaartoq soorlu kaatap nalinginnaasutut angitigisoq. Taava anginersoqartarpoq. Aamma pingaartitsinerit misissuinissamut kaatakuloq atortarpaat ammalortoq. Ima itsikuloq. Ja, taavalu qussaataq atorneqartarpoq qupinissaanut. Taava ujaqqat qanillillugu misissorniaraanni qanilliit luppi atorneqakuloortarpoq. Taamatut misissuulluni. Taavalu amerlanerit magnetinik peqartarput. Kuli piinangaseq nivingaseq. Taava naqqaniit magneteq. Taava ujaqqamut qanillitikkaanni equppat isumaqarpoq magnetitavik. Taamaalioreermatalu pisuinnaq Qasigianngualiarpugut. Unnukkut apuukkatta ingerlaannaq umiarsualiviliarpugut. Aqqutaani puisiutillit naapipput. Nuno, Mikiselu, Mini, Nuka. Puisi. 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 Sooruna puisi? Aamaruutissanukarpugut Qeqertarsuup Kujammut sammernganiittumiittumut. Tamannaana immikkut ittoq, sissaa siorartooq qaarsoorpianngitsoq. Sissamit qaqigaanni nunaqarfittaata amiakkua takuneqarsinnaavoq. Timaani qaqqaq immikkut iluseqarpoq. Qeqertarsuumuna sannaa allaanerulaartoq. Innermik anitsisimanermut nunataa qanittuulluni. Nunataani aamarsuaqarlunilu saviminissaqarfeqarpoq. Aamaruutissaavoq tamassuma eqqaani aamaruutissaqarfeqarsimammat 1700-kkunnili piiaaffiusarsimasumik. Aamaruutissat 1851-imi nunaqarfittut tunngavilerneqarsimasoq 1965-imi inuerussimavoq. Atuarfiusarsimasoq illullu tunngavikui iliveqarfillu takussaapput. Assitoqqani iliveqarfia. Aamaruutissat timaanit kujammut isikkivia. Assitoqqani ukiukkut 1911-imi aamaruutissarmiut illui inuttaalu Morten Porsillip assilisimavai. Assilisani uppernarsivarput aamaruutissat piniartut nunagisimagaat. Eqqaaneqareersutut aamaruutissat sissaat kimmullu kangimullu sioraannaavoq, sukkut tamaana ujarattaqartarluni. Nunap sannaata maanga tunngatillugu nassuiarnerani manna 540 millionit missaannik pisoqaassuseqarpoq. Taamanilu uumasorpassuaqartarsimalluni. Aamaruutissanit illukunnguamut tamaani nikkileqarfik qanga misissuiffigineqarsimavoq. Sineriammit qummukatsiaraanni nikkileqarfia tikitassaavoq. Nikkili saviminissaasoq sisanni manngertorniuitsuni suliffissuarni pinnersaatinilu akutut atorneqartarpoq piumaneqangaatsiartarlunilu. Assitoqqani takuneqarsinnaavoq illukunnguani aatsitassaq nikkili aamarsuarlu sammineqartarsimasut. Illukunnguani misissuisimasut atortukutik qimaannarsimavaat. Illukunnguaneereeratta Nuussuup kimmut isuani uuliaqarfimmineq aqqusaarparput. Ujarassiortup ujarak kaariarlugu iluaniittut itersat takutippai. Taakkulu iluaniittoq imerpalasoq takutikkamiuk uuliaaneqarpaa. Naammagaannigooq allaanngilaq benziinaarniarfimmiilluni. Tamannaavorooq nunatsinni uuliaqarfiusumik assersuut pitsaanerpaaq. På benzintanken. Så det her, det er råolie, der ligger herinde i de her hulrum i den her sten her. Og det er som sagt det bedste eksempel på olie her i Grønland. Tamaanga Niaqornanut. Kitaani tikikkiartorlugu sineriaata ilaani nuna aappalorujuttoq innermik anitsisarfiusimasoq takuneqarsinnaavoq. Niaqornat saaqquteriarlugu nuggersimaneq kangeqquteriarlugu kisaratta niugatta Niaqornat qulinnguanukarpugut. Niaqornat Nuussuup avannamut sineriaaniittoq maanna 40 missaannik inoqarpoq. Niaqornamiinneq iluatsillugu atuakkiortoq oqaluttuartilaaraanni atuakkiamini suna sammisimaneraa? Nunarput geologia takutinniarneqarpoq. Taava ilinniarnerni allalerakku oqaluttuarusulerpara nunarput oqaluttuassartaa aallaqqaaterpiaaninngaanniit. Taava atuakkaap aallartinnera Nuup Kangerlua pivaa. Vulkanit siulliit, ujaqqat pisoqaanerpaat, inuuneq pisoqaanerpaaq tamakku. Taava tulleriiaarlugit piffissaq malillugu nunarput sanaajartornera pillugu oqaluttuassartaa oqaluttuarineqarpoq. Soorlu nunat apoqattaartut aamma qaqqanillutik, avissaaqikkunik aamma apoqqillutik. Nunarput taamaaqattaarnikuugami. Taava aamma pineqarpoq mineralit nalinginnaanerpaat qanoq isikkoqarnersut, qanorlu paasiniarneqarsinnaanersoq naatsumik. Taavalu aatsitassanik misissuinermut qanoq misissuisoqartarnersoq oqaluttuarilaarpaa. Nunaqarfiup inissisimannga alutornarpoq. Immap tasingaatsiaallu akornanniilluni. Niaqornanit Qaarsunut. Tamassuma eqqaaniikkami ujarak ulussatullu innattaatitullu itsarsuaanilli sakkugineqartartoq. Tamanna Qaarsut Qaarsuarsuullu akornanniippoq. Qaarsunit Qaarsuarsuup tungaanut. Aqqutaani kooqarpoq. Aqqutip sissamiittup timaaniippoq ujarassiortut takuniagaat. Tamaaniippoq ujarak qangarsuaanilli sakkussiarineqartartoq. Qaarsunit nuussuup ilummut sineriaa sinerlugu Qilakitsumut. Aqisserniartunit taamani 1972-imi nassaarineqarsimagamik inuit qanganitsat qangatsersimanermi ilineqarsimasut. Aamanna Qilakitsoq Putsumit poorneqarsimasoq angalasut takornariarpaat. Una allaanngilaq Qilakitsup nakkutilliisorsua. Qilakitsumi nassaarineqartut Nuummi Nunatta Katersugaasiviani takuneqarsinnaapput. Qilakitsumit Uummannatsiamut ujarassiortut misissuiartorput. Illut ikittunnguit tamaaniipput unnuiffissatut maanna atorneqartut. Tamaanga silammut isikkivissua. Uummannaq salliaruserlu ersipput. Uummannatsiami orsugiaqarsimammat nunap assingani nalunaarsorsimavoq. Orsugiaap Noah. Orsugiak una ujarassiortut misissunnguatsiaraat. Uummannatsiamit ilummukaqqilluni Ikerasammut. Ikerasak qeqertamiippoq immikkut Ilusilimmi. Aana qeqertaq kujammut sammernganit isigalugu ingigissorlu isigisarput Ikerasammit takugaanni allaanngilaq Uummannap qaqqaa. Nunaqarfik 230 missaannik inoqartoq qeqertap kangimut isorpiaaniippoq, qeqertannguarlu kanginnguaniippoq.